Elles habitent dans l'autel, bordé par tous les océans et ce vide qui mange le nord. Elles s'effritent dans ce qui leur reste de lieu. Piratesses, elles trouvent ces autres femmes qui sont allées couler, reforment l'archipel antique pour tenter la survie. Plusieurs parlent de Lesbos, Sappho, Wittig ou Preciado, et elles disent c'est là qu'elles vivaient seules les femmes. Elles peuplaient leur île. En marchant près du trou, j'ai reconnu leurs vagues, les traces du vent et les empreintes de tout ce qui nous submerge. Ils ont creusé dans la surface sablonneuse. Les formes ont établi leur domaine. Les mouvements des camions y ont tracé de fausses rides, les traces du métier et de la colonie qui transforment le paysage pour le creuser. Le sable est le fond des choses, sa mémoire. Je me demande quelles sont les frontières pour nager sans passeport. La mer est le tombeau des êtres et des objets. Tout ce qu'on y lance revient. Je suis une ombre dans cette étendue. Je me projette dans le langage de ce qui mouille. Je nage en léchant le bord des pierres. C'est ma main qui sort de l'eau la première, s'accroche à une roche. Lentement, je m'extirpe comme une pieuvre sur une plage, traçant les dunes. Mes bras longs dansent sur le sol sec, pattes, jambes et des doigts, pour tenir les clés de mes souterrains. Dans mon livre à moi, l'autel est comme un texte dont les pages se déplient, forment des chambres qui se connectent. Plusieurs terriers pour atteindre le centre et retrouver les ruines de l'île oubliée. Refaire exil pour écrire, pour retrouver la voix qui nous fait.